Iti na ibaggadamag. Ti programa nga mangiwarwaragawag. Iti mensahe ti panangisalakan. Panakalaing ken kapya. Dinggen, awaten, ken patyend. Iti na ibaggadamag. Sa Lord, nasantuan nga rabii, kada tayo amin. Daytoy nga rabii, maminsan manin nga intay akakadwat. Tapno, intayo manin, pag inadalan, tinasantuan nga sao, ti Apo. Sakbay nga intayo adalin, ti sao ti Apo, agkararag tayo, madaydayo ti Diyos. Nasantuan kin managparabor nga amami, iti daytoy nga kanito, in kami manin, iyasidig dagitoy nga saom, nga iso ti mangbindisyon kadagiti tagasubaybay kitsapay kuma, nga matarusan dadagitoy nga nasantuan nga saom. Dagitoy iti idaw dawat mi, itinagan ni Apong mi nga Jesus. Amen. Madaydayo ti Dios. Iti daytoy nga rabii, kit intayo nga rod panginadalan ti pagkupkop o panagtaripato. Ti kayat na nga sawen iti pagkupkop, ti pagkupkop kit maysa nga nalintig nga maikumpara iti naulit nga panakaiyanak, iti panag aywan ti anak. Ti anak nga naiampon, kit agkaroon ti kasasaad nga amin nga karbingan, kit maitid nga kasmay sa nga pudno nga anak, daytoy kit aramiten ti maysa nga manmati, no ti pagsasaritaan kit karbingan, pribihelidad, ken tagapagmana ti umiso. Mabasa tayo iti sao ti Dios, iti Efeso kapitulo nga 1, bersikulo nga 5. Kastoy ti mabasa tayo. E dinto nga iti ayat, tinudingan na tayo, ididamo maibilang nga anak na, gapo kin Heso Kristo, ama ipaaymet, lakin kwa na kas iti pagayatan tinakim na. Madaydayaw ti Dios. Nalawag nga panakaibaga ti kasuratan nga pagkupkup kit na isurat iti Exodo kapitulo 2 bersikulo nga 10 nga mangibagbaga ti pagkupkup kini Moses ti anak nga babae ni Paraon. Mabasa tayo iti sao ti Dios, iti Exodo kapitulo nga 2 bersikulo nga 10. Kastoy ti kunana iti Biblia. Ket ti ubing dimmakkel ket impanna iti anak a babae ni Paraon, ket iso ti ubing nagbalin panakaanak na kit inggalad na ti nagan na a Moses. Kit kunanana gapo taidi danom nangalaak kenkwana. Madaydayaw ti Dios. Amuin tayo gagayem king kakabsat ti panawin nga napasamak idi panagkupkup. Madaydayo ti Dios. Ti husto nga kasasaad, daytoy kit awan patinggat ti kalikasan. Sakbay nga impartuat ti sangalubungan, si tayo ket na ituding nga aywanan ti anak. Kunana iti Biblia, ti Efeso kapitulo nga 1, bersikulo nga 4. Kastoy ti mabasa tayo iti sao ti Dios. Kas iti panagpili na kadatayo kinkwana
idi saan pay a nabangon ti lubong, tapno agsan tayo kinawan ti pakapilawan tay iti sangwanan na. Madaydayaw ti Diyos. Kasapulan tayo nga makita ti panag sabali ti umuna nga naituding ket ti agdama nga panagampon iti napasamak idi si tayo ket namati kinapo tayo nga Jesus. Kapada ti panakailasag ken Kristo iti umuna nga naituding ket na ipasamak idi dumting ti kapanawinan na. Madaydayo ti Apo. Mabasa tayo iti sarita ti Apo Dios iti Galacia kapitulo 4 bersikulo nga 4. Kastoy ti kunana iti Biblia. Ngem idi nadanunan ti aldaw ti Dios imbaon na ti anak na nayanak iti babae, nayanak ti babaen ti lintig. Madaydayaw ti Dios kas kapada ti kordero nga naituding nga matay sakbay nga maipatakder ti sangalubungan kinalpas lang daytoy ijay kalbaryo. Madaydayaw iti Dios. Apay nga naisarita daytoy nga umuna nga kasasaad ti panagkupkup. Tapno saan nga maisali iti aramid kintapno maipakita nga ti panakasubot tayo kit agapo iti bendisyon ti Apo Dios. Kunana iti Biblia mabasa tayo iti Roma kapitulo 9 bersikulo nga 11. Kastoy ti kunana iti Biblia. Kit idi dagiti singin saan dapay anayanak, kit awan pay ti inaramida anaimbag wenno dakes, tapno ti panggip ti Dios amayonurot iti panakapili mataginayom kuma saan agapo dagiti aramid no dikit gapo iti umayab. Madaydayaw ti Dios. Kapada ti maysa nga tao nga nag-aywan iti maysa nga ubing ket ti bendisyon ket maitid iti nang ampon. Madaydayaw ti Apo Dios. Sumaruno ti pagkupkup ket maipasamak no sika ket naman mati ken Hesukristo. Gaputa si tayo amin ket anak ni Apo Dios iti babaen ti panamati ken Hesukristo. Madaydayaw iti Dios. Mabasa tayo iti sao ti Dios iti Galacia kapitulo 3 bersikulo nga 26. Kastoy ti kunana ti sao ti Dios. Ta anak natay amin ti Dios gapo iti pamati ken Kristo Jesus. Madaydayaw ti Dios. Ti amin nga nang aklon kanya na ket inikan na ti karbingan nga agbalin nga anak ti Dios kin isu si tayo anak ti Dios ti naman mati isu ti nagan na. Madaydayaw ti Dios. Mabasa tayo iti sao ti Dios ditoy Juan kapitulo 1 bersikulo nga 12. Kastoy ti kunana iti sao ti Dios. Juan 1 bersikulo nga 12. Ngem kadagiti amin nga imawat kinkwana inikkan na ida ti kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios kadagidjay a mamati iti nagan na.
Madaydayaw ti Dios. Ti agbalin nga anak, kit iso ti agdama nga namati. Mabalin nga agduduma, ken narigat nga aklonin, ngem daytoy ti pudno, kita inyo no kasano iti panagayat ti Ama, tapno si tayo ken maawag nga anak ti Dios. Gapuna saan tayo nga maamam mo ti sangalubungan, gapuna isukit saan nga amam mo daytoy. Mabasa tayo iti sao ti Dios, daytoy unang Juan, kapitulo 3, bersikulo nga 1. Kastoy ti kunana ti sao ti Dios. 3:1 ti umuna nga Juan. Kita inyo no anya akita ti ayat ti insagot kadatayo ti Ama. Tapno managantay anak ti Dios, ket anak natay ngarod, gapo ito'y tilubong, saan natay nga amam mo, gaputa iso saan na naamuan. Madaydayaw iti Dios. Idi umuna, si tayo ket adipin ti basol. Kunana iti Biblia, iti Roma, kapitulo 6, bersikulo nga 17. Ngem ti agdama, si tayo ket anak ti Dios. Gapuna, madiyo nga inulit ti panag awat ti Espiritu. Ti pana kaadipin, makagapo, inawat yo ti Espiritu ti panagkupkop, isu nga si tayo kit agpukaw ti Aba Ama. Madaydayaw iti Dios. Ti sumaruno, ti agbalin nga anak ket aglaplapusan iti panakabiyag manen ken ti panag subli ti Apo Hesukristo. Mabasa tayo iti Roma kapitulo 8 bersikulo nga 23. Kastoy ti kunana iti Biblia. Roma 8 bersikulo nga 23. Ket saan laing akasta, no dekit datayumet nga addaan, kadagiti umuna abungbunga ti Espiritu, when datayumit laing agsasa ibik tayo, iti unig tayo, nga ag-ururay iti panakabilang nga anak, wenno ti panakasubbot dagiti bagbagi tayo. Madaydayaw iti Dios, iti daytoy nga sangalubungan, ket saanda tayo nga mabigbig kas maysa nga anak ti Dios, ngem dumting tunti panawin nga ipablaak ni Apo, nga si tayo ket anak na. Ti panagsubli ni Hesukristo, si tayo ket ipakaammo na nga kadwana. Madaydayaw ti Dios. Kita inyo no kasano ti ayat nga inted ni Apo kanya tayo, tapno si tayo kit maawag na anak ti Dios. Gapuna madi tayo mabigbig ti sangalubungan, gamin saan da ammo isuna. Madaydayaw ti Dios. Ay ayatek itan kit banak na tayo ti Apo, nga saan pay nga naibaga no anya tayo. Madaydayaw ti Dios. Ti saludsod tayo, anya ti bendisyon ti panagkupkop. Kas maysa nga ubing, nga tinarakin ti maysa nga tao, nga dabaknang, ti ammo na laeng ket ti kinabaknang kinnasayaat nga aramid jay nagkupkop. Ngem di na nga ammo ti pagbanagan ti isu nga kapamayan daytoy nga kinabaknang kin patawid.
Sipod na nga di pa'y na ipakaadar kanya na. Kasmet ti gagangay tayo kin Apo Dios. Ti insagana na kit maysa aglapusanan kas iti dawdawaten kin in panunot. Babasa tayo iti sao ti Dios, iti Efeso kapitulo 3 bersikulo nga 20. Kastoy ti kunana ni Apo Dios. Efeso kapitulo 3 bersikulo nga 20. Ket iti dayjay manakabalin nga ag-aramid iti di matukod nga ad-ado ngem iti dakop iti isu amin a mabalin tayo adawaten wenno panunutin kas iti panakabalin nga ag-aramid kada tayo. Madaydayaw iti Dios. Dagitoy ti sumaganad nga bendisyon ti panagtaripato kas maysa nga anak ti Dios. Si tayo ti kangrunaan nga awan kapada na nga inayat ti Dios. Madaydayaw ti Apo Dios. Agkararag tayo. Agyaman kami, Apo, iti daytoy nga saom, nga iso ti nang bendisyon kada kami, itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Madaydayo ti Dios, maminsan pa'y siyak ti nakadwayo ni Pastor Bernard Rakrakin, na imbag nga rabii, madaydayaw ti Dios. Gagayem ken kakabsat. No addaan kayo ti saludsod. Dawat nga kararag. Wenno pray request. Ayaten may nga matulungan kayo. Babaen ti panagkararag. I-text mo na itawag yun naing. Iti numero nga 0917-327-1962. Wenno 0918-389-4144. Naragsak kami nga da kayo ket mapagserbian.